Thank you for a fantastic performance, all of you. Min första undran var hur mycket har det politiska läget påverkat ditt skapande, Oskar? Pirmas klausimas, kiek politinė situacija Lietuvoje paveikė jūsų kūrybą? Apskritai kūryba ir šis spektaklis? Kūryba. Nej, över hela din skapande karriär. Nu, man pačiam sunku taip tiksliai labai atsakyti, kiek paveikia, pavyzdžiui, politinė situacija, kiek kiti faktoriai paveikia. Det är svårt att berätta och förklara hur just politiska situationer påverkar det. Bet galbūt reiktų daugiau kalbėti apskritai apie tą laiką, kuriame aš gyvenu, ir tą laiką, kuris, tarkim, apibrėžė mane. Man måste berätta mer allmänt om tiden man bor i, som begränsar honom som person. Pavyzdžiui, man dabar yra 40 keli metai ir lygiai pusę gyvenimo aš pragyvenau Tarybų Sąjungai ir kai man buvo, tarkim, 20 metų, griuvo Berlyno siena, tai kad aš gyvenau dviejose visiškai skirtingose pasauliuose. Ir labai Ir noriu pasakyti, kad būtent tai, kad aš gyvenau dviejose skirtingose pasauliuose, tai kad aš turiu du gyvenimus, iš esmės daug lėmė mano kūryboje. Det är didžiausias toks... Hinner du översätta? Ja. Han har bott i 2 olika världar hela sitt liv, kan man säga. En del när han var 20 ungefär. Då bröts ju Berlinmuren och det är det som påverkar hans skapande. Hur har det påverkat före och efter, upplever du? Kaip paveikė prieš ir po? Prieš kiek tai apskritai įtakoja galbūt mano, mes apskritai, tas laikas labai daug įtakoja, galima sakyti, nes mes gyvenam pokyčių laikais, kai mūsų visuomenė labai daug keitėsi, kai reikėjo viską pervertinti iš naujo, tai negalėjo neįtakoti kūrybos. Man har bott under tiden när allt förändrades väldigt snabbt och plötsligt man kan utvärdera sina egna värderingar på nytt. Och det kan inte man säga att det påverkade helt enkelt allt skapande. Så. Och vad tycker du vad är den stora skillnaden mellan att arbeta i ett land som Sverige med svenska skådespelartraditioner jämfört med din teatergrupp? Koks didžiausias skirtumas dirbti Švedijoje su Švedijos aktoriais ir lyginant su Lietuva, su lietuviška grupe? Šiaip didelių skirtumų nėra, tiesą pasakius. Det finns inte så stora skillnader. Aktoriai yra tai yra tokia, kaip čia pasakyti, draugija, kurie yra už geografijos ir kitų dalykų, reiškia. Aktoriai yra aktoriai ir visur jie yra geri aktoriai yra geri, yra blogi, tai tie patys, reiškia. Skådespelare är skådespelare, om man är bra skådespelare då är man bra, om man är dålig då är man dålig. Man kan inte begränsa genom geografi helt enkelt skådespelarna. Det är inte så stor skillnad. Finns det inte en stor skillnad på att jobba med en ensemble som man har jobbat med väldigt länge och där man slipper ta halva tiden till tolkning? Ar nesijaučia skirtumas, kai dirbate su savo aktoriais, su kuriais jau ilgą laiką esate dirbęs ir kur nereikia užtrukti daug valandų vertimuose, susikalbant?
Yra tie skirtumai, tas yra, pavyzdžiui, kadangi su savo aktoriais dirbu ne vieną spektaklį, tai yra tai, kad galbūt mes greičiau susitarėm, greičiau vienas kitą suvokėm. Bet pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie darbą su jais, tai jis irgi buvo labai toksai atviras ir buvo daug laisvės, daug eksperimentavimo, labai buvo irgi labai kūrybiškas darbas buvo, taip kad man asmeniškai tai papildo kažkaip, aš su savo aktoriais pasiruošiu darbui su kitais aktoriais, kiti aktoriai duoda kažkokių tai injekcijų, tada ką aš galiu perkelti į darbą su savo aktoriais. Tai tiesiog vienas darbas papildo vienas kitą. Man visst känner mycket bättre varandra med de skådespelarna som man jobbat ett tag. Det blir enklare att upplägga allt. Men samtidigt är det helt annat kreativitet att jobba med andra skådespelare som här i Sverige. Han har fått mycket frihet och fick utveckla och skapa. Och det kan man återföra tillbaka till sina egna skådespelare. Du frågar er, känner ni att Oskar har förändrats varje gång han har varit utomlands och representerat? Klaus kaip jūs, ar jūs jaučiat, kad Oskaras pasikeičia, kai grįžta iš kitų šalių? Erbjuder han något nytt? Ar jis kažką naujo pasiūlo? Naujo pasiūlo, bet nepasikeičia. Han erbjuder något nytt, fast han förändras inte speciellt. Ja. Buvo labai Oskaras grįžo iš Norvegijos labai energingas ir šiandien repetavom visą spektaklį. Han kom från Norge med jättemycket energi och de har repeterat hela dagen det här föreställningen. Net truputėlį jėgų pritrūko antrą spektaklio dalį jau. Det är all fisk. Det fattades lite energi till andra delen av den här föreställningen. De var så trötta efter att de tränat så mycket. Berätta, hur arbetar ni fram hela föreställningen? Är det byggt på väldigt mycket improvisation eller hur har ni arbetat? Kaip jūs dirbate, kaip kuriate, ar tai pagrįsta improvizacijom, ar tai vis dėlto yra išrepetuota? Šitas spektaklis. Jis buvo improvizuotas ir surepetuotas. Iš improvizacijų viskas. Tai kommer från improvisationen. Ir dabar tas improvizacijos kartais išleina. Pirmiausia buvo Oskaro idėja, kad vaidintų tėvas ir dukra visą audrą, o paskui jau ir mes savo improvizacijom prisidėjom prie tos idėjos. Från början var Oskaras idé att det skulle spelas av fader och dotter, hela den här stormen. Och sen tillkom improvisationer av skådespelarna. Så blev det till. Su aktoriais neįsivaizduoti, nepasakyti, ko tu iš tikrųjų nori ir tikiesi. Tai čia pačioj pradžioj. Tai užtikrina galimybę atsirasti tikrai improvizacijų. Bet iš kitos pusės visuomet turi žinoti tos žmonės. Det är viktigt för skådespelare att inte avslöja sig i början. Då kan man gissa fram och Avslöja sig på vilket sätt? Kokiu būdu atsiskleisti pradžioje? Ką jūs turėjote omeny? Pradžioje svarbu neįsiduot, ko nori. Režisieriui. Nepasakyti, ko tu nori, reiškia. Tada atsiranda daug, aktoriai turi būti tam tikroje nežinioje. Precis, ja. Det är viktigt för regissören inte avslöja sig vad han vill. Då blir de skådespelarna i en viss ovisshet och har något att se fram emot och skapa och bygga på. Okej. Jag vet ju av erfarenhet att du både har en väldigt analyserande stark förmåga när du sätter dig först med en text. Och är det så att ni har suttit och analyserat tillsammans den här texten eller
Vad utgick ni från början? Hur kom ni fram till just den här situationen, det här hemmet och den här miljön för den här texten? Sako, kad žino, kad jūs labai mėgstat analizuoti tekstus ir visą situaciją ir klausia, kaip gimė šitas spektaklis, šita aplinka, ar irgi sėdėjot, analizavot visą tekstą, visą eigą ir kaip visas šitas gimė. Nu, čia būtų istorija tokia, kad aš Islandijoje stačiau Audrą, kur stačiau visą spektaklį, stačiau kaip tokią tam tikrą feeriją, pasaką, su tokį kostiuminį spektaklį, gražus, taip kaip turėtų Audra būti statomi. Från början var så att i Island han regisserade Stormen som var jättefin uppläggt och det var kostymdrama. Tokį vizualų spektaklį darėm, reiškia. Visual föreställning. Bet, nu ir gavosi labai gražus spektaklis iš esmės. Och det blev jättefin föreställning. Bet liko daug man tokių paslapčių, kurios mane kankino, reiškia. Men det fanns mycket hemligheter som gnagade i hjärtat på honom. Ja, visų pirma buvo man po tos pjesės toksai vis dėlto neatsakytas klausimas, kas yra Miranda. Apskritai, nes Miranda dažniausiai tame spektaklyje būna tokia lėlė, princesė, jauna gražuolė, dar kažkas. Bet už to kažkas slypi daugiau. Aš jaučiau, kad yra kažkokia tai, kas ta tikroji Miranda, kas yra tam metafiziniam plane, kas yra Miranda. Och så efter föreställningen så undrade han vidare, vem är egentligen Miranda? Som föreställs ofta som en fin prinsessa, en docka. Han kände på sig att det finns något djupare bakom det, metafysiskt. Miranda, kuri nematė pasaulio, kuri augo atskiroj saloj, kuri nematė nei vyro, nei moters, kuri gyveno visiškai tėvo padiktuotą gyvenimą, tėvo suplanuotą gyvenimą. Miranda som bott helt isolerat på en ö utan att sett man eller kvinna och som hade fått höra vara pappas berättelsen och allt. Kas yra apskritai tas Mirandos ta nekaltybė, kas tai yra šiais laikais. Vad som är Mirandas oskuldsfull i dags situation. Kas tada yra, jeigu tėvas buvo visagalis ir viską darė, kas tada yra jos gyvenime kalibanas. Om pappa var allsmäktige, vem som var kaliban i så fall? Tai vat, aš tiesiog negalėjau atsakyti tos klausimus, bet mane labai traukė tai. Ja. Han svarade till sig själv de här frågorna när han ville utforska det. Ja. Ir kodėl, pavyzdžiui, Prosperas viską padaro tam, kad Miranda gyventų, o pats faktiškai miršta. Kas tai yra per dalykas? Och varför just Prosperas som gör att han gör allt att Miranda ska fortsätta leva och han dör själv. Varför är han så? Kūrė Mirandai nemirtingumą, o pats atsisako burto, atsisako stebuklų, pasirenka mirti, reiškia. Han väljer att dö och ger Miranda allt, att hon ska vara odödlig. Čia mes po truputį, tai buvo ne atsakymai, o klausimai buvo pradžia, kaip mes pradėjome repetuoti, nežinodami tam atsakymą. Det var frågor som han ställde utan att veta svaren och så började de repetera. Jag tycker att Čia, aš dar tik užbaigsiu, bet čia tada tada mes po truputį pradėjom, kaip čia pasakyti, žiūrėti ne į naratyvą, o tiesiog gilintis į prasmes. Man började fördjupa sig i Ne į istoriją pačią, į prasmes pradėjom gilintis. Ja? Man började fördjupa sig inte i historien men i
Äktheten eller i Äktheten, relationen, ja, i vad som är sanning, vad som är Ja. Iš mes priėjom tam tikrą išvadą, kad, essensen. jo, kad Miranda yra Prospero siela. De kom fram att Miranda var Prosperos själ. Ir jisai rūpinosi jos nemirtingumu visų pirma, reiškia. Och det är därför han ville att hon skulle vara odödlig. To mes tiesiog norėjom suvokti, kažkaip ne pasakos plotmėje, o kas iš tikrųjų, kas tai yra, pavyzdžiui, pavyzdžiui, Prosperas yra disidentas, kas jisai faktiškai yra ištremtas į salą. Kaip mes tai pažįstam, kaip mes tai patiriam. Mūsų karta tai yra patyrusi, mes matėm tos disidentus, matėm tarybinius disidentus. Ir jų visų sielos buvo savotiškai suluošintos, bet jie augino tas savo sielas, jie jas puoselėjo, jie rūpinosi savo to Mirandom, jų nemirtingumu, savo tokiuose tipiniuose Chruščiovkės, taip vadinosi, tie būtai, jie augino savo Mirandas ir tai buvo labai dramatiškai. Ir det atsispindi mūsų spektaklį. Prosperos, han var som en dissident som var utlämnad i en öde ö. Som försökte ändå odla sin själ och bevara odödligt det. Och så upplevde vi under Sovjettiden, som vi levde i de här små lägenheter, Khrushchevska stilen. Vi försökte odla våran själ, våra Mirandor. Jag upplever att ni har ju tagit stormen närmare oss och gjort stormen väldigt vardagligt angelägen. Perteikėte audrą į šias dienas, priartinot prie mūsų. Stengiamės kiek įmanoma labiau priartinti prie savęs, ta prasme, prie savo vidinės audros. När man försöker ta så mycket som möjligt nära sin egen inre storm. Jag ska ge ordet till publiken också som ska få chansen att få ställa frågor. Är det någon som har en direkt fråga? Ja? Vem är det som ringer på slutet? Brorsan. Kas skambina gale spektaklio? Kas gale spektaklio telefonas? Įsineškite paslaptį. Säg inte, säger de. Låt det vara hemligt. Tik tai vieną, aš galiu pasakyti, kad tam tikrą istorinį kontekstą galiu papasakoti. Kad iš tikrųjų tais laikais vienas skambutis galėjo lemti žmogaus likimą. Jag kan berätta en viss historisk kontext på just de här tiderna. En viss telefonsignal kunde betyda att förändra människans liv. Tai ar spausdins jo romaną, kaip tarkim meistrė darytojai, ar priims jo kažkokį mokslinį darbą, ar pasakys, kad jisai visiškai atleistas iš kažkokios, tada ne iš darbo atleisdavo apskritai nuo galimybės dirbti. Om man ska bli publicerad eller om man ska bli avsagt. Det är det som kunde hända. Pavyzdžiui, aš spausdins romaną kaip meistrė Margarita, tarkim, ar nespausdins, tai lemdavo vienas skambutis. Som i Master och Margareta, om man ska publicera romanen, det kunde avgöra en telefonsamtal. Vienas skambutis į kažkokias aukštesnės instancijas lemdavo pilnai visiškai, arba iš aukštesnių instancijų, lemdavo žmogaus kūrėjo likimą. En telefonsamtal från högre instanser, högre institutioner kunde avgöra en skapares öde. Definitivt. Mes nenorim konkretizuoti iš tikrųjų kas ir kaip, bet tiesiog aš tik taip iškai nusakau tą kontekstą, kuris mums, pavyzdžiui, dar labai gerai žino. Man vill inte konkretisera. Mes buvom Lenkijoje, aktorė to teatro
jinai pati sukūrė ir aš priėmiau, kaip jinai sukūrė, sako, o čia gal mama skambina. När de var i Polen, en aktorė to teatro, nu jie pokalbis ir på en teater, skådespelare sa, men det kanske var mamma som hade ringt. Så hon tog emot det, ja varför inte? Det kan vara lika skräckfyllt det och avgöra ens öde. Mamma ska mot ett riv eller ja, nu lämnar lika mat. Några fler frågor? Ja. Jag undrar om var och en av skådespelarna skulle vilja berätta om vad det är för, hur de upplever det här pappa-dotter-förhållandet. Klausia, kaip aktoriai atskirai, kaip jūs jaučiatės, kaip jūs išgyvenat tėvo ir mamo ir dukters santykių. Hördes det? Ja. Kaip jūs išgyvenate tą tėvo ir dukros santykį? Scenoje. Čia yra raktas, kaip ir Oskaras pasakė, kad tai yra, pirmą, ką matom, tai tėvą ir dukrą, kad tai yra žmogų ir jo siela. Tada pasiteisina ir Kalibanų prievartavimas, Kalibanas ir visi kiti poveikiai dukrą. Mes kartais savo sielą prievartaujam, su ją elgiamės nepaprastai prastai ar kažkaip, kartais mes ją dievinam ir tikimės iš jo kažko. Man kan se först att det är dotter och far, men sen egentligen går vidare att det är en själ till en Prosperos. Och det blir samma sak med oss människor, att ibland så går vi emot våran själ, vi våldtar det. Och ibland är vi jättenöjda med det och kommer jättebra överens. Så det är på det sättet. Spelar hon en själ eller en människa? Ar jūs vaidinate žmogų ar sielą? Taip, žmogų aš vaidinu. Spėlate människa. Ja. O jau jūsų dėka gimsta tas trečias, ką jūs susikūrėt. Och det är du själv som avgör hur du interpreterar. Där fick du. Frågan skickades tillbaka. Ja. Någon mer fråga? Jo, den här oerhört väka Ferdinand, är det så att den här liksom längtan efter kärlek och skönhet, att det blir nästan löjlig i det här sammanhanget och att man nästan skrattar åt Mirandas skönaste dröm som blir liksom någon sorts... Hänger du med i frågan? Nej, inte riktigt. Att Ferdinand blir nästan en parodisk figur när man tänker att det ändå representerar liksom den största skönhetslängtan eller den största liksom längtan efter någonting som är rent och vackert. Och att man nästan parodierar det, att man förlöjligar det eller gör det. Ferdinandas, kuris rodomas kaip pats gražiausias ir geriausias ir mieliausias, netgi pereina į parodijos lygmenį. Hennes renaste, skönaste dröm, alltså är den löjeväckande eller är den... O jos aukščiausia svajonė, ar tai irgi tada gaunasi kaip juokinga ir pajuoka, kadangi jai atitinkantis asmuo jo labiausiai troška. Nu, aš galėčiau gal trumpai pasakyti tokį pavyzdį, iš tikrųjų, čia kaip aš suprantu. Pavyzdžiui, jeigu dukra nevaikšto, ne, ir jisai duoda tą saldainį, kad ateitų jinai, jisai bet kokias priemonės gali naudoti tam, kad jinai pradėtų eiti. Tai čia yra, nei jisai juokės, nei nieko, jisai visokias priemonės renkasi, kaip gyvinti tą dukrą, kaip jos judėjimą, tai gali ten būti ir sielos judėjimą. Ir sako, ar tu dar tiki, kad ir taip, ir iš tos pusės, ir iš negražios pusės, ir iš visos tiki, jam svarbu pačiam matyti, kad neįtiki. Pappa försöker myta dottern med en godis om han vill att hon ska gå, som i det här fallet.
hon går inte, men han försöker och försöker. Och det blir inte löjligt på det sättet. För att han gör allt han vill åstadkomma att hon ska börja gå. Han försöker uppmuntra henne. Och det är samma med själen, att man försöker tillgodogöra sina behov då. Så meilė irgi atsiranda gimsta per išbandymus. Ir mes apie Šekspyro matome, Prosperas kuria Mirandai tam tikrus išbandymus. Kärlek kommer fram efter utmaningar, och det är just i Shakespeare kan man se att kärleken kommer fram efter det. Mirandos viltis ir meilė yra tokia stipri, kad tėvas leidžia savo kažkaip jisai vis tiek mato, kad reiškia, kad koks tas princas bebūtų, pati jos viltis yra labai už tai stipresnė. Jinai sukuria tą princą. Ne princas jai, kaip čia pasakyti, ne princas ją sužavi, jinai turi potencialą mylėti. Ir jos tą meilę sukuria, jos tą viltis suteikia galimybę kurti jam apskritai. Miranda har ett så stort hopp, och hennes kärlek förebild till Ferdinand, det är det som gör att hon kan gå vidare och älska. Det är inte själv Ferdinand som är förebild. Det är hon själv, Miranda, som skapar det inifrån. Men varför har, om jag förstår dig rätt, eller du kan fråga vidare, men jag tänker att varför har ni valt att gestalta honom så att säga manierad eller överdriven då på ett otroligt humoristiskt sätt? Man har valt Ferdinand som en sån bild här. Vad är det man vill med det exakt? Kodėl būtent pasirinktas Ferdinandas iki tokio lygio, kad nes jis yra juokingas, parodijuojamas, kodėl būtent taip jūs norite jį pavaizduoti? Nežinau, kaip pas jūs Švedijoje, bet pas mus Lietuvoje yra tokių Ferdinandų, kuriems tikrai nerūpi merginos. Bet daugybė moterų eina paskui juos sekioja. Som han säger, det finns i Litauen en viss personförebild, eller som man vet att det är ett sorts som man vet att det ser ut så. Och vissa kvinnor följer efter dem. Iš tikrųjų, toksai Ferdinandas yra sukūriamas todėl, kad pabrėžti Mirandos meilę, kaip tai atrodytų paradoksaliai, kad pati Mirandos meilė yra esminis dalykas. Ne Ferdinandas, o Mirandos meilė. Ir tėvas tai būtent ir parodo ir pabrėžia, kad jos vertybė yra joje pačioje. Dėl to jisai pasijuokė pats iš savo sukurto Ferdinando, kad pabrėžtų jos vertybę, jos meilę. Joje egzistuojantį dalyką. Man vill betona just Mirandas egenskap, hennes kärlek. Det spelar ingen roll hur Ferdinand ser ut. Det är det som är viktigast. Det är just pappa som skapar det här Ferdinand. Det är det som är viktigast i kärlek. Dar galiu pridurti iš tikrųjų, kad kiekvienas matyti, kai buvo įsimylėjęs, žino tą dalyką, tikrinimas tikrumo, tvirtumo to jausmo. Ir tu pats saugiai kartais sakai, ką galima šitame žmoguje rasti. O tugi nieko negali pasakyti. Tai veda ir viskas. Ir tai tikrini kiekvieną kartą. Žiūri į blogiausią situaciją, tas žmogus sakai, gal jau nemylėti, vis tiek mylėti. Arba tikėjimą taip pat laužama. Taip pat meilė ir tikėjimas taip pat yra tikrinamas. Det är som att prova äkthet. Man kan säga till sig själv att det är inget bra, det är inget värt. Men man lyssnar inte på det. Det är som kärlek. Det är samma med tron, att man kan försöka bryta, men det går inte. Det är därför de vill visa en sån kärlek.
Någon mer fråga? Ja, jag hade en. Ja. Hur många gånger har föreställningen spelats och har den förändrats någonting under i så fall, har den förändrats någonting under spelperioden i mötet med olika publiker? Kiek kartų buvo vaidinta šitas spektaklis ir ar jis pasikeitė susiduriant su vis kitokia publika? Kiek kartų neskaičiavom kažkaip, bet tikrai spektaklį koreguoja publika, tikrai. Det är svårt att säga hur många gånger, men visst publiken påverkar hur den spelas. Aš dar kalbėjau. Kaip mes pradedam, pavyzdžiui, su Povilu, tai mes tikrai nežinom, kaip jisai tas spektaklis. Tai mes turim struktūrą, ne, spektaklį. Aš vieną kartą pasakiau ir man labai patiko tas pavyzdys. Sakau, einam gaudyti drugelių, o kaip drugelius eini gaudyti, tai reikia, įkvėpti orą ir eiti. Tai mes prieš spektaklį einam gaudyti drugelių ir gaudam visą tai, ką mes per repeticijas buvom sukūrę. Nes gali kažkokia paklaida vidinė ir nebepagausi, išgąsdinsi, nebebus to. Tai va, taip ir koreguojasi ir publika taip pat ir mes. Det finns ingen riktig struktur. Man vet var man ska börja och sen improviserar, utveckla sig. Och det är publiken som påverkar och man själv. Och som hon sa, det är jättebra uttryck att säga att kom igen, vi ska gå och fånga fjärilar. Det är samma om man ska göra det på riktigt. Man vet inte vad som väntar dig när du ska gå och fånga fjärilar. Aš visą laiką galvoju, kas tie drugeliai. Du hade en fråga. Ja, det finns ställen i teatern där det uttrycks så stilla ni är bundna av förvandlingar. Och gör ni det av teatern? Elin, kan du upprepa frågan? Frågan är, det finns ett ställe i pjäsen som säger ni är bundna av ni står stilla, ni är bundna av förvandlingar. Och nu undras vad pjäsen gör med er. Yra vieta spektaklyje, kur sakoma stovėk, nejudėk, aš jūs apkeriu, apžaviu. Kaip jūs jaučiatės, ką daro pjesė su jumis šiame? Hur har ni förvandlats av pjäsen? Kaip jūs pasikeičiate pjesėje? Stovėk, nejudėk. Vilken del igen, vad sa du? Pabaigoje, kad yra stovėk, jūs apkerėti. Är det Ariel som säger eller Kalvan eller? Vi ska leta upp. Klausimas yra toks, kaip jūs paveikė pats spektaklis. Ta prasme, jinai kažką maišo, matyt, kalba eina apie tai, kad... Frågan är framförallt hur har pjäsen påverkat er? Kaip pjesė jūs paveikia? Esminis klausimas. Jo, esminis klausimas, kaip paveikia jūsų pjesė? Mane 100% paveikia. Kaip paveikia, tai aš nesakysiu. Påverkat mig till 100%, och hur så ska jag inte berätta. Man, aš supratau, kad nebijoti atskleisti į savyje esančių savybių, taip pat ir blogų, tai eiti į priekį. Han har förstått att man ska inte vara rädd att avslöja sina egenskaper, även de som inte är så bra, och gå vidare. Taip, čia kaip istorija. Nepraleidžiant blogų vietų, eiti į istoriją į priekį. Neišsigąsti ir neužversti. Att man ska inte bli skrämd av dåliga intryck, att man ska gå vidare. Galiu pasakyti vieną dalyką, reiškia, iš tikrųjų šitame spektaklyje aktoriai turi labai daug užduočių, labai didelį spektrą užduočių. Skådespelare har jättemånga uppgifter i den här pjäsen. Stort spektrum. Spektaklis iš tikrųjų turi labai daug labai didelį potencialą temą.
Det finns mycket potential, olika tema. Eina paraleliai dvi istorijos, kurias jie turi vienu metu vaidinti. Det finns två historier som man måste berätta samtidigt. Tai yra viena istorija, tai yra, tarkim, to sovietinio ar posovietinio disidento, tai yra šito būtų, ta matomoji istorija. Kita istorija yra Šekspyro Prospero istorija. Jos dvi turi susijungti ir vieną kitą papildyti. Ena historien är just det man ser, Sovjettidens historia, och den andra är Shakespeares Prosperous. Och de måste läggas ihop och sammanfattas, sammanflätas. Vilket ni gjorde var underbart rätt. Kajus Rupanära Plobinosten. Bandė. Jo, iš esmės, viena iš temų taip pat, tai šito spektaklio tai būtų, apsakyti, kad kūryba, menas, jisai gali sukurti stebuklą, gali prikelti, gali išgydyti, kas ir vyksta, tarkim, ką per Shakespeare istoriją tėvas daro su Miranda. Ett annat ämne just är att man genom skapandet kan man göra mirakel. Vilket förändringar, vilket pappa gör att genom Prosperous och dottern börjar gå. Mes matom, tarsi jinai pasveiksta ir jinai gauna laisvę, jinai išeina į laisvę Miranda. Dottern blir frisk och hon går ut i friheten. Savotiškai tą kūrybinį aktą atlieka ir su savim aktoriai. Jie save tarsi turėtų apvalyti šito spektakliu. Skådespelare måste liksom rengöra sig själv genom att spela det här pjäsen. Jag kommer att tillåta en sista fråga nu, för vi måste börja runda av. Så jag frågar dig. Aš norėčiau paklausti Povilo, kuri jūsų vaidinama persona jums labiausiai buvo artima ir kuri buvo sunkiausiai įsijausti, suvaidinti, perteikti emociją žiūrovams, mums publikai. Ja, vilket personage på Povilas var mest svår att spela och mest omtyckt? Labiausiai bijojo vaidinti Ferdinandą. Var mest rädd att spela Ferdinand. Todėl sugalvojau, kaip pasislėpti. Därför kom fram att man ska gömma sig. O ką lengviausiai, tokio nėra tikriausiai. Det som var enklast, det finns inte. Šiaip tai viskas lengva. Då börjar vi avrunda där, och jag skulle bara vilja tacka för en mycket nära och otroligt vågat spelad föreställning. Noriu padėkoti už tokį atvirą ir drąsų spektaklį. Ačiū. Tack för att skådespelaren.